Erieta riane Rogers Ongeri and am the Secretary General to the Youth Council ya Kisii. Number one, naroche omweshimiwa Motume, omweshimiwa Henry Muracha, omweshimiwa Bagaka, omweshimiwa Nkoba, bagotebia ababasi ng'a kero kende bagende streets. Inche am on the contrary opinion. Ekemani ki'amang'ana nkeri ng'a nchera teiyo torachenchie omogavana oroo nere oroo, omo whip, omo chief whip, omosike Silvanus Osoro nere noo are buna omojumbe o South Mugirango. The best thing you can do as leaders ever noko call for a truce ase eng'encho more ababasi you get. Ekero omorembe ogocha gusii eria it's not about Simba it's not Osoro no it's about development ya Kisii county na Bobasi being inclusive. Inche egento nare kobasaba neke, mwarorekanire moko mokororekana buna more jistools in a way. Abaeshimiwa, inche ntagete kobatebia because inche nomosae na inwe nabasae mwachoretwe nabanto. The best thing morakore nokoinyoria omogavana igoro yamagenderero are chiward chiaino. Buna bono ase enyagitari ya Kionyo narora yabekerwe ebudget. Aye omweshimiwa Motume you are supposed to roll around there ohakikishe ng'a development yakorirwe eward yao. Aria Turwa narora ng'a chibesa nchiabekwa omweshimiwa Jacob Agaka, hakikisha ng'a chibesa chiria chiakorire egasi chiward chiaino. Gekogera ngocha tore kobaboria ng'a nki mwakorete buna abasae mwachoretwe ase oborai korwa ase bobasi. Number two, inwe ase eng'encho more abarai abake bakorwa bobasi, you becoming a let down to a leadership ekorwa bobasi, ase eng'encho omobwenderete koburugera esegi ribaga mokoyekei. Eye January, abanto noroche abanto buna bachandegete chi school fees here and there, you tell people bagende chi street, bagende gochia street tata, you are supposed kohakikisha ng'a chiform chiria mwaruete, chiform chiria chiasokire chibas chibursary chikogenda ase abana bagende chisukuru. Eyio nere egasi to we expect gokora. Egento kende mobwenerete gokora, eleadership ye county ero bono iga nebwate obosani obonene gochia China. Ntomanyete some of the best things chigotoka China. You are supposed now ko lobby ng'a ng'ai tokonyora oboremo toseti nonya cottage industries Nyamache, toseti cottage industries nonya Nyangusu, nonya Nyacheki, erinde abasae baito bakore ki? Banyore emeremo. Eyio naye nere egasi mobwenerete koinyoria omogabana. Amang'ana aya mokona kobangaa ng'a namandamano, those are shenanigans. Abarai, you young people, mobwate chingaki chintambe, you work, it is one year down the line and even more, ototagete korora amagenderero. Buna intwe for example tokorwa bobasi, ototagete koba put to task, ototagete korora amagenderero, ebinto biria bionsi bibekire ase ebudget biabeire implemented, biakorirwe ase chiward chionsi pi chia bobasi. Those are some of the things that we want to do.